A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim hlo jienv mingh oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo nyei ziangh maengc hnoi jiex hnoi maaih Ziouv nyei baengh orn. Yie se Jiem En orqc. Ih hnoi se longx haic nyei ziangh hoc dongh mbuo daaih yiem naaiv caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih daaih taux Laauc Yaangh Sou da'yietv zaang 19 mingh taux 20 yiemc. Naaiv mbuo jiez gorn porv mengh naaiv douc Ging-Sou oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing daux gaux tov Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng oix porv mengh naaiv deix Ziouv nyei zien leiz oc. Yie mbuo hlaang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Ih hnoi yie mbuo aengx nzuonx daaih yiem ndau wuov dienx taaih porv mengh Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih bun yie mbuo caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Tov Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv deix Ziouv nyei zien leiz oc. Bun muangx nyei caux porv mengh nyei lomh nzoih juangc jienv hoqc hiuv, bun yie ganh zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh. Liuz maaih waac haih porv duqv nqaengc, porv duqv mengh bun mienh muoz-doic muangx haiz haih bieqc hnyouv, haaix norm dorngx aqc duqv bieqc hnyouv nyei dorngx, tov Singx Lingh tengx korv-lienh njaaux yaac dorh yie mbuo bieqc hnyouv camv jienv mingh oc. Yie mbuo laengz zingh meih. Hnangv naaiv jiez gorn daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laauc Yaangh Sou da'yietv zaang 19 yiemc jiez gorn mingh orqc. Mbuo daaih taux 19 yiemc, bun nqoi taux Laauc Yaangh Sou nyei qorng-sou. Jiex mingh wuov yiemc nor mbuo oix gorngv taux naaiv buonv Laauc Yaangh Sou bun nqoi benx buo douc nyei se zinh ndaangc ih zanc caux nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei sic. Weic naaiv mbuo oix buatc taux zinh ndaangc nyei sic, ih zanc nyei sic caux nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei sic. Weic naaiv ih zanc yie oix hnangv naaiv nor bun nqoi ndaangc, liuz mbuo aengx hoqc jienv mingh, bun mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux. Laauc Yaangh Sou da'yietv zaang 19 yiemc Ging-Sou gorngv, Meih oix zuqc fiev jienv meih buatc jiex nyei, caux ih zanc buatc nyei, caux nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei sic. Ei naaiv yiemc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh mbuox Yo^han, oix zuqc fiev jienv meih buatc jiex nyei. Naaiv se gorngv taux zinh ndaangc, caux ih zanc meih buatc nyei, ih zanc, caux nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei sic. Naaiv se nqa'haav hingv oix cuotv nyei sic. Da'yietv, meih oix zuqc fiev jienv meih buatc jiex nyei. Yo^han duqv buatc haaix nyungc? Ninh duqv buatc Giduc duqv zipv njang-laangc mi'aqv. Ninh oix mbuox meih gorngv, naaiv buonv sou lengc jeiv nyei gorngv taux Giduc dongh duqv zipv njang-laangc mi'aqv. Giduc dongh siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax, nyiemc ganh zoux faix yiem tin-dorngh njiec naaiv baamh gen, siouc kouv diev mun diev kouv weic baamh gen lungh ndiev mienh nyei zuiz, zuqc mienh hoic, zuqc mienh ging-borqc, taux daic, zuqc biopv jienv, yaac nangh daaih, nzuonx mingh yiem tin-dorngh, zipv Ziouv nyei njang-laangc, zueiz jienv Ziouv nyei mbiaauc jieqv buoz wuov maengx bung, zoux Tin-Hungh gunv maanc guoqv nyei hungh, yiem njang-laangc jiex nyei dorngx. Singx Lingh laauc yaangh bun Yo^han duqv buatc jiex nyei sic se Ziouv Yesu duqv zipv nyei njang-laangc. Ninh oix zuqc fiev jienv, maiv dungx hnamv taux gemh maaz wuov dauh fai siec norm bunh fai i dauh hieh ga'naaiv. Naaiv deix yietc zungv oix jiex nzengc. Oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu Giduc, weic zuqc ninh zinh ndaangc yiem, ih zanc yiem, caux nqa'haav oix daaih wuov dauh. Yesu Giduc maiv goiv yienc, a'hnoi, ih hnoi, yietc liuz fih hnangv nyei. Naaiv se mbuo nyei Ziouv, naaiv se mbuo nyei Tin-Hungh. Yo^han oix zuqc fiev jienv dongh ninh duqv buatc jiex nyei sic, dongh ninh buatc Ziouv nyei njang-laangc. Ih zanc ninh buatc nyei naaiv deix sic se gorngv taux jiu-baang. Buatc jiex nyei se Ziouv Yesu nyei njang-laangc nyei hatc maaz. Ih zanc buatc nyei naaiv se gorngv taux jiu-baang nqa'haav 2000 hnyangx jiex liuz jiu-baang corc se yiem jienv naaiv norm baamh gen. Yiem da'nyeic mingh taux da'faam zaang se gorngv taux fiev bun jiu-baang nyei fienx. Naaiv se ih zanc buatc nyei, nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei sic. Yie ganh faan gorngv, nqa'haav hingv dongh mbuo oix duqv buatc nyei sic, naaiv se Giduc nyei za'eix. Yiem da'feix zaang mingh taux 22 zaang, mbuo ziouc duqv buatc yiem tin-dorngh nyei sic, yiem oix cuotv daaih nyei sic hnangv haaix. Weic naaiv Tin-Hungh bun Yo^han duqv fiev jienv jiez daaih ih zanc nqa'haav hingv oix cuotv nyei sic, dongh mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv naaiv buonv Laauc Yaangh Sou, oix porv mengh wuov deix siec norm hleix caux wuov deix siec norm domh dang jiem-jangc, bun mbuo buatc taux nqa'haav hingv oix cuotv nyei jauv, aengx caux Yo^han nyei lungh ndiev buatc nyei. Laauc Yaangh Sou da'yietv zaang 20 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Gorngv taux yiem yie nyei mbiaauc jieqv buoz wuov deix siec norm hleix caux wuov deix siec norm domh dang nyei jiem-jaax maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei eix leiz. Siec norm hleix se wuov deix siec norm jiu-baang nyei fin-mienh. Siec norm domh dang nyei jaax se wuov deix siec norm jiu-baang. Mbuo buatc gorngv Yo^han gorngv duqv mengh haic haaix zanc ninh longc nyungc zeiv fai jangx-hoc. Ninh yaac gorngv tengx mbuo haih bieqc hnyouv taux eix leiz nyei jauv. Maiv zeiz nyungc zeiv hnangv, mv baac za'gengh ei jienv wuov joux waac nyei waac-nyouz. Wuov deix siec norm hleix caux wuov deix siec norm domh dang nyei jiem-jaax maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei eix leiz. Zeiz nyei fai? Yiem Ging-Sou maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei eix leiz se dongh gem jienv maiv zuqc cuotv yaangh. Naaiv deix sic maiv gaengh biux mengh jiex. Lengc jeiv dongh Yo^han duqv buatc nyei sic kungx ninh ganh duqv buatc Giduc dongh ninh duqv zipv njang-laangc mi'aqv. Nziex meih oix naaic, hnangv naaic Baulo maiv duqv buatc Giduc fai? Baulo buatc haaix nyungc? Ninh gorngv, Hungh diex aah! Yie gan jauv mingh taux lungh aanx aqv. Yie buatc yiem gu'nguaaic lungh maaih njang gauh njang jiex mba'hnoi, ziux gormx yie caux gan jienv yie wuov deix mienh. Yiem Gong-Zoh 26 zaang 13 yiemc. Yie hnamv daaih Baulo maiv zeiz duqv buatc Giduc buangv nzengc njang-laangc, mv baac ninh hiuv duqv Ziouv yiem haaix. Ninh hiuv duqv Ziouv yiem naaic. Ninh buatc lungh maaih njang zungv zoux bun ninh nyei m'zing maengh mingh ziex hnoi. Hnangv naaic duqv buatc Giduc dongh duqv zipv njang-laangc, duqv zipv liuz njang-laangc benx da'yietv dauh se Yo^han. Yo^han ganh duqv buatc. Weic naaiv ninh fiev Laauc Yaangh Sou. Siec norm hleix eix leiz se siec norm jiu-baang nyei fin-mienh. Hleix se beiv taux hatc maaz. Yiem Yu^ndaa 13 zaang yiemc gorngv taux zuqc nduov mingh nyei mienh se hnangv youh lungh nyei hleix. Fin-mienh naaiv joux waac faan zaqc gorngv douc fienx mienh. Nziex haih benx fin-mienh fai baamh mienh, nziex haih benx jiu-baang nyei fin-saeng fai mienh gox. Yie hnamv daaih se gorngv taux jiex mingh wuov zaang nyei siec norm jiu-baang nyei fin-mienh. Siec norm don dang nyei jaax, Wuov deix siec norm jiu-baang se yiem Esie Saengv nyei siec norm jiu-baang, se zoux div yietc zungv jiu-baang. Jiu-baang se zoux Giduc nyei sin. Da'nyeic taux da'faam zaang nyei biux mengh waac, mbuo oix gorngv taux jiu-baang se dongh benx Giduc nyei sin. Giduc hnamv jiu-baang, yaac weic jiu-baang siev ninh nyei maengc. Jiu-baang se zuangx sienx Yesu nyei mienh. Yiem Yo^han Sou 17 zaang duqv gorngv taux Yesu weic zuangx sienx Yesu nyei mienh daux gaux. Gorngv taux jiu-baang se maaih 19 nzunc, nqa'haav hingv liuz da'faam zaang maiv duqv gorngv taux jiu-baang aqv. Yiem da'feix zaang mingh taux 20 zaang nor, gorngv taux yiem tin-dorngh nyei sic. Yiem wuov norm mbopv baeqc nyei domh weic siemv zuiz. Yiem naaiv deix ziangh hoc maiv duqv gorngv taux jiu-baang, fai yiem baamh gen nyei haaix norm jiu-baang, mv baac kungx gorngv taux yiem tin-dorngh nyei sic hnangv. Weic naaiv fiev bun siec norm jiu-baang nyei fienx naaiv duqv porv mengh eix leiz dorh daaih longc yiem buo bung. Da'yietv bung se dongh zanc yiem nyei sic. Naaiv deix fienx se fiev bun taux Yo^han wuov gitv lungh ndiev nyei buonv-deic jiu-baang. Jiex mingh wuov deix i zaang, yie oix dorh meih mingh mangc dongh ceix jiez siec norm jiu-baang nyei dorngx dorngh daauh. Yie duqv mingh jiex camv nzunc aqv. Maaih qangx nor yie aengx oix mingh nyei. Naaiv se Maiv Ginv Fin-Saeng ninh gorngv taux ninh nyei zingh ginx duqv mingh taux naaiv deix siec norm jiu-baang. Mingh nziaauc I^saa^laa^en Guoqv nor, mbuo ziouc bieqc hnyouv dongh Ging-Sou gorngv taux ziex norm jiu-baang camv jienv faaux, zoux bun mbuo hiuv duqv Ging-Sou yaac jaa oix doqc Ging-Sou. Yo^han duqv fiev bun dongh ninh ganh hiuv duqv longx haic nyei jiu-baang. Maaih dauh fin-saeng mbuox heuc William Ramsay hnangv naaiv nor gorngv, fiev naaiv fienx bun taux siec norm jiu-baang wuov dauh mienh yiem jiex wuov deix dorngx nyei. Ninh yaac hiuv duqv wuov deix dorngx longx haic. Da'nyeic wuov bung dongh fiev bun siec norm jiu-baang nyei fienx nyei eix leiz. Da'nyeic se gapv zunv. Norm-norm jiu-baang gapv jienv benx yietc norm jiu-baang. Maaih nyungc baav dorh daaih longc njaaux taux gitv-gitv lungh ndiev nyei jiu-baang. Yietc norm jiu-baang maaih yietc nyungc nyei gorngv fai aengx haih hnangv naaiv nor gorngv, haaix zanc meih doqc dongh fiev bun Begaa^mam nyei fienx, wuov deix waac yaac gorngv taux meih nyei jiu-baang, yaac lengc jeiv nyei weic meih ganh aqv. Eix leiz norm-norm jiu-baang nyei fienx yaac se hnangv gorngv taux meih caux ih jaax hnoi nyei jiu-baang. Da'faam nyei dorngx se ziux ziangh hoc mbaih jienv mingh. Jiu-baang nyei yietc zungv ndau wuov gouv douh se yiem fienx, yiem fiev bun siec norm jiu-baang nyei fienx. Yiem jiex Pen^te^kortv Zipv wuov hnoi mingh taux Ziouv Yesu aengx nzuonx daaih nyei ziangh hoc, se yiem gu'nguaaic wuov qongx biauv mingh taux wuov lungh gu'nguaaic. Ziangh hoc maiv fih hnangv, gouv douh bun nqoi maaih siec douc. E^fe^so jiu-baang eix leiz se yiem gong-zoh wuov gitv lungh ndiev nyei jiu-baang. Lao^ndi^sie nyei eix leiz se jiu-baang guangc sienx nyei jauv. Gauh camv naaiv deix douc waac mienh gorngv nyei waac se cuotv daaih mi'aqv. Weic naaiv cingx daaih zoux bun naaiv zaang longc jienv haic. Oix zuqc hnamv taux dongh Ziouv Yesu lengc jeiv gorngv duqv mengh nyei weic fiev bun siec norm jiu-baang nyei fienx. Da'yietv, ei dongh Yo^han buatc yiem da'yietv zaang se Giduc nyei fangx zeiv duqv zipv njang-laangc mi'aqv. Dongh lengc jeiv gorngv taux haaix norm jiu-baang se weic wuov norm jiu-baang nyei mouz deic. Da'nyeic daaih fiev nyei fienx se bun taux wuov norm jiu-baang nyei fin-mienh. Ei dongh yie duqv gorngv jiex daaih nor, yie bieqc hnyouv gorngv fin-mienh naaiv se benx baamh mienh fai dongh mbuo heuc jiu-baang nyei fin-saeng. Da'faam Ziouv longc naaiv joux waac gorngv bun norm-norm jiu-baang gorngv, Yie hiuv duqv meih zoux nyei jauv. Da'feix daaih meih maaih ceng nyei waac yaac maaih gorngv hemx nyei waac. Mv baac maaih Saa^me^naa caux Fi^laa^ndie^fie jiu-baang maiv maaih gorngv hemx nyei waac. Saa^me^naa jiu-baang maiv gunv zuqc siouc kouv mv baac sienx wuonv taux daic. Fi^laa^nde^fie jiu-baang se fungx haengh douh cuotv mingh zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Da'hmz, zeiv-zeiv fienx maaih kuinx nyei waac. Haaix dauh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox zuangx jiu-baang. Weic naaiv, naaiv buonv sou nyei za'eix, naaiv buonv sou nyei da'nyeic douh se duqv gorngv taux jiu-baang. Weic naaiv jiu-baang se benx lengc jeiv fiev bun sienx norm jiu-baang. Nziex mbuo maiv hiuv gorngv yiem 100 caux 200 hnyangx nyei ziangh hoc, yiem Lomaa Guoqv nor, fiev fienx caux yangh jauv se benx pou-tong nyei sic. Yiem wuov deix ziangh hoc maaih jiu tong nyei jauv mingh, wuov duqv jangv. Hnangv naaic, fienx bun sienx norm jiu-baang nyei fienx se longc jienv haic weic zuqc benx Giduc laauc yaangh bun Yo^han buatc, yaac paaiv ninh fiev bun taux jiu-baang. Yiem Lomaa Guoqv yaac maaih ziex norm jiu-baang mv baac lengc jeiv gorngv taux sienx norm jiu-baang. Se weic laaix ziex nyungc gorn-baengx. Yietc nyungc se naaiv deix jiu-baang yiem nyei wuov wuonc dorngx se benx longc jienv haic nyei dorngx. 2000 ndaangc Giduc cuotv seix wuov hnyangx yiem Esie Saengv nyei koiv-hlen, se benx nzueic haic nyei dorngx, yaac benx bung-zuoqc nyei deic-bung. Ih jaax hnoi se benx Duqv^ki Guoqv. Zinh ndaangc gauh camv se Hitv^tai Mienh yiem naaic. 2000 ndaangc Giduc cuotv seix nyei wuov hnyangx, Hitv^tai Mienh liepc E^fe^so Zingh faaux daaih, caux jienv Saa^me^naa Zingh. Mv baac ih jaax hnoi se Itv^maa Zingh. Zeiz nyei Beu^gaa^mam Zingh se nqa'haav liepc daaih. Aengx maaih Ti^yaa^ti^laa caux Saaditv yiem Aa^lekv^san^nde^lie domh hungh wuov gitv lungh ndiev. Naaiv deix zingh se benx longc jienv haic nyei zingh. Yiem naaic maaih Aa^naa^to^lie caux Janx-Gikc nyei guei-jei leiz-nyeic. Mbuo hungh hec duqv bun nqoi. Aa^naa^to^lie zaangc nyei zienh se benx saeng-kuv, mv baac Janx-Gikc zaangc nyei zienh se ei baamh mienh nyei fangx zeiv nanv daaih nyei zienh. E^fe^so Zingh se leih maiv go 200,000 dauh, benx yietc norm domh zingh hlo haic, maaih jienv saaix ndiqv Hipv^mbeu nyei ciang-zueih duqv 20,000 dauh, benx mienh mingh hitv kuonx nziaauc nyei zingh. Lomaa Hungh yaac duqv mingh naaic. Naaiv norm zingh longc nzueic haic nyei la'bieiv-baeqc zoux daaih. Baulo duqv gorngv taux naaiv deix jauv. Kuv fienx duqv zunh buangv naaiv deix dorngx, zungv maaih diuh domh ndiouh fai hnangv yiem nzangv gu'nguaaic nyei dang wuov diuh ndiouh, yiem wuov bieqc koiv cong nyei jauv. Yiem gu'nguaaic maaih ziepc nzaangc jaax naetv jienv, aengx zoux norm nyungc zeiv an jienv weic jangx taux wuov dauh mienh. Maaih norm weic Matv^taai, Maako, Lugaa caux Yo^han. Ih jaax hnoi kungx zengc nduqc diuh ndiouh hnangv, mv baac ziepc nzaangc jaax corc se yiem jienv nyei. Maaih ziex nyungc zoux zorng-zengx gorngv taux kuv fienx duqv zunh mingh taux zoux bun ganh fingx Janx zaangc zienh nyei biauv ziex norm nqa'haav tiuv daaih benx jiu-baang mi'aqv. Baulo caux Yo^han duqv zunh kuv fienx yiem naaic. Maaih sienx nyei mienh camv jienv faaux. Gauh camv Baulo zoux nyei gong se yiem E^fe^so Zingh. Lugaa mbuox mbuo gorngv ninh hnangv naaiv nor zoux duqv 2 hnyangx. Taux Esie Saengv nyei mienh, maiv gunv Yiutai Mienh fai fingx-fingx Janx, yietc zungv duqv haiz Ziouv nyei doz. Yiem Gong-Zoh 19 zaang da'10 yiemc. Maiv zeiz dauh dauh daaih sienx, mv baac dauh dauh mienh duqv haiz Ziouv nyei doz. Naaiv se benx longc jienv haic nyei jauv-louc yiem loz-hnoi wuov gitv lungh ndiev nyei jiu-baang. Weic naaiv gorngv taux siec norm jiu-baang, se dongh Baulo fai Yo^han duqv zunh kuv fienx gorngv taux nyei jiu-baang. Weic naaiv, naaiv deix longc jienv nyei jiu-baang, dongh Yo^han duqv gorngv taux, se donv taux mbuo ih jaax hnoi nyei jiu-baang, bun mbuo oix zuqc faix fim, oix zuqc ei jienv Ziouv kuinx nyei waac. Weic naaiv jiu-baang oix zuqc muangx Ging-Sou. Jiu-baang se dongh sienx Ziouv nyei mienh, oix zuqc faix fim nyei jauv, oix zuqc mbungh, yaac oix zuqc ei jienv zoux nyei. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv, gorngv taux yiem yie nyei mbiaauc jieqv buoz wuov deix siec norm hleix, caux wuov deix siec norm domh dang nyei jiem-jaax, maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei eix leiz. Siec norm hleix se maiv zeiz siec norm. Siec norm hleix se wuov deix siec norm jiu-baang nyei fin-mienh. Siec norm domh dang nyei jiem-jaax se wuov deix siec norm jiu-baang. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo dauh dauh mienh muoz-doic zipv Ziouv kuinx nyei waac, zipv Ziouv njaaux nyei zien leiz. Weic naaiv Ziouv laauc yaangh bun Yo^han fiev gorngv, meih oix zuqc fiev jienv meih buatc jiex nyei, caux ih zanc buatc nyei, caux nqa'haav hingv oix buatc nyei sic. Zinh ndaangc meih buatc nyei jauv oix zuqc fiev jienv taux Ziouv Yesu zipv nyei njang-laangc. Ih zanc nyei jiu-baang yiem wuov norm lungh ndiev, siec norm jiu-baang dongh gorngv taux, weic donv taux ih jaax hnoi nyei jiu-baang aengx caux nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei sic. Weic naaiv mbuo buatc taux naaiv buonv Laauc Yaangh Sou, dongh Tin-Hungh laauc yaangh bun Yo^han buatc, oix zuqc fiev jienv donv taux mbuo ih jaax hnoi. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo ziepc zuoqv nyei hoqc hiuv naaiv buonv Ging-Sou, yaac mbenc ziangx faix fim weic zuqc Ziouv mangc jienv mbuo nyei maengc. Tov Ziouv ganh korv-lienh ceix fuqv mbuo mouz laanh mienh ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov Ziouv caux dongh yiem mbuo oix dingh njiec. Ndaangc oix dingh njiec, tov lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv zingh daux gaux. Yie mbuo hlaan jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng yaac taaih meih. Laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac, dongh fiev jienv jiex daaih nyei, caux ih jaax hnoi nyei, caux nqa'haav hingv nyei, weic bun yie mbuo hiuv gorngv Ziouv za'gengh ziangh jienv yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh, nernh jiex nyei Ziouv, goux mangc gunv jienv naaiv lungh ndiev. Mouz laanh mienh oix nzuonx mingh Ziouv nyei nza'hmien taux Ziouv daaih nyei hnoi. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih longc Yo^han fiev naaiv deix laauc yaangh nyei waac weic bun yie mbuo sienx yaac ei jienv zoux. Laengz zingh oc Ziouv aac. Tov Ziouv ceix fuqv dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo duqv zipv Ziouv nyei orn-lorqc, duqv ei jienv Ziouv nyei zien leiz, mbenc ziangx Ziouv daaih nyei hnoi. Laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo nyei ndau wuov ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, dingc hnoi mbuo aengx buangh jiex. Tov Ziouv caux dongh yiem baengh orn, shalom. Ziouv Tin-Hungh gengh korv-lienh mbuo zungv zuiz-mienh, cingx fungx ninh nyei ndoh Dorn Yesu. Yie taux baamh gen weic teix mbuo nyei zuiz. Laengz zingh Tin-Hungh loz haic nyei en. Yie hnyouv oix gorngv laengz zingh mbuo nyei Zaangc Diex, weic zuqc ninh nyei en zingh hlo haic. Maaih maiv haaix dauh ndongc mbuo nyei Ziouv. Ninh nyei en haaix nyungc haih beiv duqv. Weic naaiv mbuo ih hnoi cingx duqv gapv zunv yiem naaiv ceng mbuo. Daan nyei maiv gunv Ziouv, zoux hnangv nziex nyei ga'naaiv bun Ziouv. Weic Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Tov mienh muoz bungx hnyouv mbuox nyei Ziouv. Haaix dauh maiv gaengh goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu, oix zuqc guangc zuiz zipv Ziouv yiem nyouv. Weic ziangh hoc maiv haih zuoqc mbuo haaix dauh mienh, gaanv goiv hnyouv sienx Ziouv duqv ziangh maengc. Weic naaiv mbuo ih hnoi zingh duqv gapv zunc yiem naaiv ceng mbuo nyei Ziouv. Mbuo longc hnyouv ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, weic laengz zingh ninh hlo haic nyei en. Mbuo oix zuqc fungx mbuo ganh nyei maengc bun Ziouv, ziouc hnangv ziex nyei ga'naaiv bun Ziouv. Weic Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Tov mienh muoz bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv. Haaix dauh maiv gaengh goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu, oix zuqc guangc zuiz zipv Ziouv yiem hnyouv. Weic ziangh hoc maiv haih zuoqc mbuo haaix dauh mienh, gaanv goiv hnyouv sienx Ziouv duqv ziangh maengc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。